Sudah membuka acara. Tepuk tangan ibu-ibu, bapak-bapaknya. Selamat siang semua buat saudara-saudaraku. Ada kabar baik? Sehat? Alhamdulillah. Jamaah. Oh, jamaah. Lalu kayak gitu langsung gimana? Iya, nyasar kemarin-kemarin. Alhamdulillah. Ini kalau pantun bilang namanya bukan kimpul sembarang kimpul. Iya. Makan kimpul di tengah hari. Betul. Bukan kumpul sembarang kumpul. Iya. Kumpul acara festival Kalisari. Ada lagi, Pak. Pangeran cucu pangeran. Iya. Jalan jauh iter-iteran. Betul. Pak Lurah, Pak Camat datang pengabaran. Iya. Mau ngasih tahu apa sih acara yang dikabarinnya? Oh, itu acaranya acara festival Betawi. Pagelaran. Alhamdulillah yang mana pada hari ini, Iya. hari ini dan hari esok di Kelurahan Bekayon ini diadakan festival. Kalisari. Iya, festival Kalisari. Yang mana festival Kalisari ini diadakan 2 hari. Ini hajatan orang Betawi. Tapi Kalisari ya. Bukan Iya. Kalisari. Sebelumnya juga kita mohon maaf bukan buat non Betawi ya. Mungkin yang aktivitasnya sedikit terganggu. Betul. Yang bawa kendaraan atau buat para pedagang ya. Karena acara ini adalah acara Betawi, Betawi lagi punya acara. Perlu ketahui, Pak. Apa? Betawi bukan dari makanannya aja, bukan dari silatnya aja, Iya. tapi hiburannya juga banyak. Hiburannya banyak. Nah, semacam Nah, di belakang kita ini. Belakang kita ini. Ini adalah Tanjidor. Tanjidor. Menurut rundown, schedule acara ini kagak ada jatahnya. Nggak ada. Nggak ada jatahnya. Berarti nggak dapat makan dong. Nggak dapat makan, nggak dapat amplop. Ampun. Karena pimpinannya markasnya ada di Kalisari. Basecamp-nya di sini. Nah, dia jadi ikut berpartisipasi Betul. untuk meramaikan acara ini. Perlu ketahui, Pak, kan orang taunya band, Iya. dangdut, otek. Nah. Nih, Tanjidor. Tanjidor. Asli. Tanjidor ini kalau mau tahu Bapak Ibu aslinya dari Belanda. Dari Portugis. Nih, Portugis Belanda. Sebab kesenian Betawi ini bukan bukan dari negara-negara lain. Iya, jajahan. Gambang Kromong dari Cina. Cina. Kosidah Rebana dari Arab, wayang kulit dari Iya. India, Keroncong. Keroncong dari Portugis. Nah, Ini jadi dia orang dari Betawi mah kada punya Portugis. hiburan. Betawi punyanya apaan? Betawi punyanya pengki sama bakul. Disangkutin dari samping sama tangga. Nah, yang mana para penjajah-penjajah datang kemari untuk mencari rempah-rempah membawa kesenian Iya. yang dipelajari dengan orang-orang Betawi. Betawi. Nih salah satunya. Salah nih. satunya Nih, nih. orang Betawi nih. Nah, ini pemimpinnya, Pak. Ini kalau pantun bilang namanya Iya. ikan melem mau ditenteng, Betul. mau ditaruh di atas tampah. Iya. Kalau malam jadi jenteng, kalau siang mungutin sampah. Hah? Taruh. Ya ilah pakai malu-malu. Bukan sampah sembarang sampah. Sampah juga dia kumpulin. Iya. Emang dia tukang sampah. Iya. Dia jual, dia kumpulin. Alhamdulillah Nar, berkat mungutin sampah aja Iya. main di sampah tuh jangan wah, jangan dikira tetangga gua Iya. Haji Matamin tiba main di sampah Iya. mobilnya gedong, Iya. rumahnya gedong, Iya. mobilnya BMW. Iya. Siapa tahu dia main di sampah Mobil 3 juga. tahun yang akan datang Punya mobil. Exim itu sampahnya jorok. Haji Matamin bos sampah. Bos sampah. Mobilnya tiga. Mobilnya tiga. Pergi haji. Pergi haji. Palanya putih. Putih. Siapa tahu dia juga tukang sampah. Wah. Pergi haji. Palanya putih. Palanya putih. Pergi haji. Diberakin kuntul. Udah putih. Barengan. Ya kan gimana mau ngangkatnya, emang begitu Orang adanya. kecil begini. Oke, begini. Ya. Jadi sambil menunggu Bapak Camat, Bapak Lurah yang sedang meninjau pameran Ya. bazar, ya di sini daripada mengisi kekosongan kita temani dengan lagu-lagu Betawi bersama Tanjidor. Iya, sebab yang namanya kesenian Betawi emang.